ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taramna oksari mayangi mafamda khudol tamjanabagidamak ngasi Sanarembi season 2 Tarengleibi gi 95 subu saruk ado puduna laksari wari asi kari oirakpa kari thorakpa haibado hauzik mayam puna taminaraga khangminarasi warobi hangoi adu pairaga prap imongda sangai makoi ani adumadi warabanina pop tarabanina tongan baka adu tamna hipna duna leirami warobi sabtra amaga loinana makoi ani adu kawi ani adu tumlambadagi warobi gi sabtra aduda nikap thorakli ngaihak tumlubani kaidawa yaorabana haiduna chenthora-i warobi na haira-i tu yengo aigi khutna pairibasi kari mali mangi amadi arubi do warobi na adumna haiba aduda maki makut aduti yengi hangoi ama thaumai gi mangal aduda musi hangoi adu ubada makoi anisu ngaihakti yai puwa hangoi ado oiraboi khallui warobi na hangoi adugi makhyat ado makut aduna faktoktuna yengi yai adu yaubra haituna adubu yai aduti yaudabana thoglakti isam samba hangoi aduda angam tali hangoi adugi makhauri saram ado amuk meli hangoi adu amuk lusam paidun ni yai adu thoraknaba haituna adubu yai kauba ado amata thorakti warobi gi matau ubada arubi mangi adudi maya kaduna leiri arubi mangi ado khangba ngamli madudi hangoi adudi yai puba hangoi di natte hangoi aduna yai adu othoraktraba aduda warobi ado sangman khibana hangoi adu tap launa pai karai dugino khangdi lei masa amana pop thaduna hangoi ado lamyai aduda haali mathibong maril sing ado pungsai saina leiri warobi adu ikai baga sauningbaga masa adu punsin khri tuminna magi tumpham ka aduda changlaga tumkhri arobi su mangi su walan amata ngangdina mitna yengnaduna toi hayeng no ngalaga hangoi asigi asiwa masa asi sengdoklagi lepli makoi sing adusu tuminna magi tumpham ka aduda changnaduna tumkhri asuk baba ahinga sibu khana tumnakhri mathangi numitni anganbo korausu khingarakli kusum ado angang thaduna araba adu unadaba yadi haiduna asawa maram amalai haiduna thoiba adu tharami adubu numit adugi ayuk ado arabadi laikai mamanaba khoibuga loinaduna serogda sataba yadaba aruba thaba amalai bana chatkre hairei kusum ado paw ado fangbada Sanarembi gi manakta khongdoirakli aduga araba ado angang thaduna paw hayallubada leiramde hairami Sanarembi adu sakhumda sak thongliba ado khoijangdri araba serogda satki tabada kusumna hairei ita sapu mahi pathare Sanarembi adu sapu mahi pathare hairakpa aduda afing afai oina saigapna chaptuna chapu ado lairang mathaktagi thangdanaba hotnabada maina pokli makut aduda adubu mangonda maisa phauramdi yamna langtaknaba ama mit pabom songba ngasi hek nongalakpadagi mangonda phaurammi Sanarembi na hairei ita ai ngasi di mahoksaga manadaba ama ithil ama tatana phawi mit ye thangbasi hainingai leitana songi karibu thoklaga bakhanbada awaba ama oiri kusumna amuk hairei yamna khanjiluranu ita ado ta arabado hek halakpaga paw phawira au haiduna ainadi hairamlabani angang thaduna tangai fadaba unadaba yadri ma hek halakpaga angang aduna haibadadi nongnini asida leitharakani hai serauda sakpi karong turealdagi mamanabaga loinatuna u singba satpa oiramali Sanarembi na amuk hairei he ibudo moirang thangjing paloi tamba laining thau nungsiba mahakpu lapna leiri lapno konbiuko pamu mahakpu awa famda tahanbiganuko nasu taibang oibi aigi awa kisi thokpiro Sanarembi gi awaba matau adu uraga kusum ado nungai chadi arabana halakpa ngairigi khalli Sanarembi ado aduga hainingba kaya ama maning tamna hairigi khalli kusum chu ngaihak phamlamnaga mayumda hankhri
Thangjing lai harauba adusu nongma nongma haukhibana lai harauba loigadaba numit masing yamlaktri numit adugi numidang wairamni Sanarembi ado wakhal yamna nungaiti laikhidraba madau sauren ado yamna ningsinglami magi mahoksani wakhal hek nungairaktabaga sauren ado ningsingba ado Sanarembi ado numidang wairamgi matam kuiraktraba aduda pungja khara wa ingaida kari wakaldagino khangde saurena lairamba ka adu tamna prap sangai aduga chaksina thamba tawdri ado amuk mitarure madau sauren bu ningsingna khanta hoba tawda mikop aduda tawdri adu pairaga lokta khongbal adomda madawna lairamba phumdi mathakta saba sang adomda laami aduga lokta khongbal aduda tominna fammi tawdri adu khongba haurakli Tawdri adugi nungsiraba khonjel aduna malang nungsit aduna tinkhibana Tawdri gi nungsiraba sayekna thangjing laikolda tillariba singu layam pumbagi napa aduda Tawdri gi sayek ado yairari Tawdri aduna umang laising adu yakaiba oina thokri ibudo mahaki harauk sakchek tamba thawdo kumai sanaba ado matamga oiri Tawdri adugi makhol adu tarubada ibudo moirang thangjing amadi Masano taloi ahungi pukning ado sumatkri Thangjing laikolda lairiba layam sing ado mathung marang hauri adubu ibudo moirang thangjingna mahaki laikol aduda tilliba maigai khudingdagi Thangjing mahaki harauk seksek tamba thawdo kumai sanaba ado yauruni lakliba layam sing adu yengna ibudo Thangjing mahakna asumna hairakli Tarabra jingu khoyum laining thau Lairenbi sa Tawdri asi khongle haiduna taibang asigi manakta satke haina thaurangbadi yaroi Tawdri khudung illogi hairabasu nakoina saningba jagoi haraubugi khuthek tamge khallabasu Thangjing aigi laikola sida naning tamna saro taibang nomnu oibi asigi nakta khongdoi ihul ado tamluranu adumna ibudom moirang Thangjingna haiba adu taraga layam sing ado Tawdri khongba adonda chatke khalamba ado chatkidri Haujikti layam sing ado Thangjing laikol aduda harau mathoi kari Lairenbi taret aduna angang ama ikoi koina chanaduna lei ting sauro thabine karingi kahoro thanu wangi khai wangoro asi haiduna Tawdri adugi tantha aduda saisa I amuksu Lairenbi taret aduna salairengi mapari Mamana Meerel sidabi haiduna saisai Lairenbi sing adu Tawdri adugi makhol adu harau mathoi kari Lairenbi sing aduna harau mathoi kaba adu uraga ayang leima panthoibi imana Thangjing mabu yengduna asumna hairei Isabi ibungo koirel ning thauba u thambal namganba nasano aidi Tawdri magi sesekpu tarubada hoirau hoya lauduna Laining thau Lairenbi kaya asina malem laising khiba ado ningsingla ido Tawdri asigi matik mayaida Lairenba kaya amana harau khuthek tamliba asi ubada nasano aidi amuksu pukning nungsida kumsi kumza asigi moirang harauba loini khallubada nasano umbi pukning asidi hige loktak wang khurelda sarangna pumai tubagumna nasano aigi ungoinung asi pumai tu khri Ayang lay mamagi wahai adutabada ibudo moirang Thangjingna khoyom momon minok loina thuna asumna hairei Isabi ayang lay ma karigi paima nungnang libano Tawdri magi sayek taruraga karigi paima pukningda aka akum naibano warunuo isano mathang kum olakpada amuk harau aigi saksetam thawdok aigi kumai si sanagadoi asumna singu khoyum ani ado Thangjing laikol aduda wari sanai Sanarembi su ngaihak pungoi Tawdri adu khongunlaga mayung karakli aduga hanagi mafam aduda Tawdri ado fajana thammi numidang waigi matam oirakli ashomdana
Warubi, Arubi, Mangi, Makhoi ahum ado, Arubina sak thongli, Mangi na hinjang semi, Yaibi zapu adugi maramda, wa mayam amasu khanaduna fammi, Kai amuk tauba, nongnini asi leiraga, Yaibi zapu adu amuk hurangi khannai, Wari sana sana chak thongli. Handang marak saram thaklam khangdabasida, Mathong maram ama ikhang khangdabasida, Arubi ado sak laman khibana, Mangiga makhoi ani khaktang tongana thiraga sari. Numit adugi numidang oiram ado, yensang napi awat apa khara, lairugi haituna, moirang kaithel aduda chatkibani, Warubi ado, adubu makna halakpada, Makhoi ani ado, sak sarga lairamba adu uri. Makhoi ani na nungaiba wari kaya sa, haungaduna sak saramba adu ubada, Mahakti saningba khangpau phaurakli, ikhang khangaukdana, saningba thakningba phauba henman khibana, Mahaki hingsabi sangbagi, nungsit adu haurakli, Matin oro oro taba haurakli, Arubina saba adu Warubina, Thawai tana yengduna lay, Adumna tauba aduda Arubi ado, Jingtekli, sak sarambadagi lamyai aduda, Masa ado, saram punba tabak naba haurakli. Arubi adu, masa adu tektoktuna, Mangi bu yengna asumna harai. Ta Mangi, ay sasi, kainom lengbadaw na tauri. Ay sasi, yamna iyay hining tabagumna. Yanglin asi, lengbadaw na tauri. Ta Mangi, ay sidoyra khangdri, uthok na nakreda. Warubi di asomda, laptak na. Amamba aduda, makoy na tauri ba ado, yengduna laybani. Thongdagi kong kansilaktri. Ngaihak thongjil adudagi leplamlaga, Warubi ado, hingsabi nungsit adu amukta tawdriba maungda, hena sathiba maung amada sapong bahaurakli. Warubi adu wapal yamna hauba, warak aduda, akiba saklon amalangduna, amamba marak aduda wa makhong amada, mahaki hingsabi nungsit aduna, khamba yada pusin kray. Asomdana Arubi ado, Jingtekli, Masa ado, Arubi ado, Mamit ani ado ngaksing ngangsilai, Masa ado chap tingduna, utingbagumna malem laymay aduda sairiba, lukhak sagum marak aduda laikri. Warubi na asomda, wapal aduda, mahaki masa ado hingsabi nungsit sangle haibadi, Mangi hoidi khangmanati, Warubi na wapal aduda, Masa ado longthoklaga, tapna, watol matol lom na tapna kakhalai. Wagi watol haidaba aduda yantha-yanthaduna sanai, aduga machil aduda asumna harai. Minam nami, sanam nami, ay mi saningi, sa saningi. Ay midi saningde, sa oina saragi. Kari sa sige, saji sasira, lamok sasira. Ay lamoki sadom tarit saninge bosidi. Warubina adumna lamoki sadom tarit ado, sagi hek haibaga. Asomda Arubi ado, Machil aduda soli. Saji sasira, lamok sasira. Ay lamoki sadum taret saninge busidi. Ay lamok sagi, lamok piyo. Asum na hairaga, Arubigi maray ado, ngaksangag na kudup taret sangna tingthorakli. Aduga Mangigi makut aduda lek pahurai. Mangisu ngasay makaydi tafong khangbanati, yamna wana Arubi ado, lakna rambani, adubu Arubigi maray aduna, leglakwa aduda mahaksu khangpre khangi, adubu asimadi khangli, Arubigi maung matawasi, hingsabi sangbani, aduna hingsabi mahakna pamliba, sakthak asi tamdri fawadi, kaidong nungda Arubigi masadagi, hingsabi nungsit asi, sangliba asi pharay khangli, mahaksu maiba amadi oirubana, hingsabi sangbi nungsit asi, karamna fangani haiba khangi, hingsabi asigi mahaki sakta asi kari saningi haibado, fajana mayek sengna khanglaba matung, mahaki sakthak tamlagi, laiwa sonduna, hingsabi nungsit asi phathagadabani, araiba amadi natti. Warubina asomda wapal maton aduda, sekpigumna yanthaduna lairi, aduga asumna machil aduda hairai. Lamok saningi, sadum asauba matum taret aputpado, lagi laton amada, hapo, ay saning lebo, ayam na saningi. Asomdana amok Arubisu Warubina hairingay sakmarana,
ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯃꯣꯛ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯨꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ, ꯅꯣꯡꯂꯣꯟꯒꯤ ꯂꯨ ꯇꯣꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯥꯇꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯃꯣꯛꯀꯤ ꯁꯥꯗꯨꯝ 8 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯂꯃꯣꯛ ꯂꯧꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯂꯃꯣꯛ ꯐꯥꯔꯨꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯑꯩ ꯍꯨꯟꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏ, ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯊꯧꯏꯟꯁꯤꯟꯅ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯎꯁ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯂꯃꯣꯛ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯦ? ꯇꯣꯔꯕꯨꯡ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯂꯃꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯔꯨꯆꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯆꯥꯒꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯃꯣꯛ ꯄꯤꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯨꯡꯍꯟ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯗꯣꯝ 8 ꯄꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯄꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ꯫ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯅꯕ ꯊꯦꯝ ꯅꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯥ ꯐꯥꯕ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕꯁꯨ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯃꯣꯛ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯣꯔꯕꯨꯡ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯕꯁꯨ ꯏꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ, ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯃꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯏꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯖꯤꯟꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯥꯡꯖꯗꯣꯏꯁꯤ ꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯜ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ, ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡ ꯄꯥꯟꯀꯥꯁꯤ ꯄꯨꯡꯑꯣꯟ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯩꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯃꯣꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯅꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯅꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯈꯟꯕꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯁꯤ ꯊꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯣ ꯅꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ꯫ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯌా ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯖꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ, ꯍꯋꯥꯏꯆꯥꯔ ꯆꯥꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯋꯥꯏꯆꯥꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯕ꯫ ꯃꯪꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯇꯦꯗ ꯈꯥꯛꯏ꯫ ꯈꯔ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏꯆꯥꯔꯅꯣ ꯂꯧꯔꯨꯗꯣꯏꯗꯣ ꯈꯟꯕꯗ꯫ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏꯆꯥꯔꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯔꯨꯗꯣꯏꯁꯤꯅ? ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯍꯋꯥꯏꯆꯥꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯐꯥꯕꯗꯣ ꯆꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯪꯒꯤꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯝꯅꯤ, ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯇꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯍꯜꯂꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯒꯤꯒ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯔꯩꯈꯥ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯈꯣꯏ 8ꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯔꯨꯝꯗꯧꯅ ꯂꯥꯎꯏ, ꯅꯌꯥꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯧꯅ ꯆꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯁꯥꯇꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯌꯦꯠꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯔꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟ, ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯔꯩꯅ
yetna hallabani gurugi yathangni adumna mangina hek haibaga arubi amadi warubi anigi masada sanglamba hingsabi nungsit ado loinamak hankri arubi adudi taibang wakal tari warubi ado hingsabi yaitambi gumna wapal amadagi laurai adumna laurapa aduda kana kaidobu yaurabano haituna arubi amadi mangi ado lauriba maikei adomda sangsilai wapal amada warubi ado onthokpa phibam amada lairamba adu thengnari warubigi mawong matau aduda khangba ngamli madudi warubi ado magi hingsabi nungsi ado karigumba maram amadagi soidana haurini haiba ado makoina sari thak inge aduda soidana mahakna thengnaram nagani maduna maram oi arubi adusu magi nungsit aduna maram oi chingthekli khanglakli makoi ani adu sangduna warubi ado imungda pusilakli aduga fajana tumhalli warubi adudi wakal taadana mamit ani ado uisinduna lairi warubi adu ningaiduna tumbadawna tawri mangi na hai ngai hak lairabadi soidana wakal taraklaganida arubi na hai ta mangi mahakti aikoi ani na sak saringaida lapajatla karimata hoi maisu haiba nanghaudi mahaki hingsabi nungsit ado kanglaba zatnida hayengdi sadi thaktingaida mahak hana pija hobana fariko natragana khajik thadokpa ama as aidi ki bukiri asumna makoi ani ado wari sana sana duna warubi ado wakal tarakpa ngaiduna lai asumna amuk sanarembi ado sak tokpa loiratuna numidang aduda maning aduda masin magwa ado kon fengi masina kon fengi maupa nupa moramba aduna masibu sangi morambana adumna masi adu sangi ngaida thangmai leiriba mapa aduda Hangoi Nura Ponchenbi ado amuk saponglakli mamit ani ado irang langi nungsina masil maupa aduda yengai Hangoi adu ubada khoimum lainura atombi arai laimi imana haikiba ado khangning ningsangai Sanarembi ado makoigi ingkholda leiba khwaidigi top toppa yaipuba hangoi ama leibani hairakhiba ado hangoi adu chingu moirang thangjing mahaki langoni hangoi adu Sanarembi na ihan hana uraba aduda maupani pa aduda yaipuba hangoi lakli asida lairi haiduna maupani pa aduda taklammi masil maupa ani ado kari wakal dagino khangdi yaipuba hangoi adu ubada khuru khudak kuntuna khoiramjai ngasai nungthil Sanarembi aduna ibudom moirang thangjing mahaki harawringai manung asida tawri khongluba aduna maram oi penman khiduna matam kayadagi sago naraktuna lakpa hi yai asi sinaragi haujikti matang matam chap chari khalli yaipuba hangoi ado maya launa kathorakli he kathorakpada yai adugi masik mangal ado amamba adu pumnamak kokhri akoiba adu ingan ngan thoikhri yaipuba hangoi ado masil mapagi manakta fan chongtuna changlakli matik leiraba yaipuba hangoi ado prap changsilakli aduga masil mapa ani adugi mamang aduda maya manung aduda umduna thamlamba yai ado tapna othorakli yai adu hek othorakpaga akoiba aduda nungsit adusu liri silakli una sing ado leng satpa horakli Sanarembi hoigi mamang thangba pukri adudagi chirong lomba lel ama oina ibudau khelai sumthang pakhangbana saphonglakli lel adu pukri laiji irol nung adudagi tapna lairai tamna kakhallaklaga leibak aduda jara masil mapa amadi hangoi aduna lairiba maikei adomda lakli hangoi aduna lairiba mapa adumaktida len mahaksu leplari lel aduga hangoi aduga ani adu yengnei hangoi amadi lil aduna khonjel di thokta ingit amada yai ado khonjil lo hairi
machil mapa ani ado amuksu thakatli amuksu pakatli yai adubu tap launa pairaga khungkat ke haibasu manung de hiptuna leiba mapa wangamba ado kaugesu kangamda ningjing mangjing leiringaida akoiba aduda nungsit akanba ama silakli aduga ahangba aduda khonjel amana machil mapa ani adu yenglaga asumna laurai hai taibang inung yai saudaba yetki lamdang oirakpa ipari taibang inung yai saudabi oigi lamdang oibi naburel khoyum sidaba moirang thangjing aidi leido komam sagai aigi yaksa idu aigi ipasa ngasi korongno thangjing aigi sakai dagi langot puthokiba Hangoi Nura Ponchenbi magi khanau manung aduda chahi sa kaya dagi puduna lakpa yai asi nasil napa ani gi mafamda nabudo moirang thangjing aina sinarabani do yeng hoi imom nakta leiba tangzil ha pakhang ba sina nabudo khelai sumthang pakhang bani do maina wai tangna samtharpana ngasi koro nongja dagi ingkhol nangi sagoi nang masida mamang pukhri leiba laibung leiba sumthang makhong bu tabani chumthang makhong mana tabadi nabudo mahaki liklambu khangu haibani thangjing aigi iyayasi nayum mongba naran yai numit thaban afaba amadagi lacharo yai asigi mapaldagi khunjaw leichauna nungai yai marang kaina panba ngamjaro khonjel aduna adumna hairakpa adu taraga machil mapa ani ado milu pirang ihongna hikna kappi matik leiraba ibudom moirang thangjing mahakna khongdoiraktuna kubiba aduda maupa nupa moramba adudi hikna kaptuna asumna hairei apangba taibang nasu oibadi wakhal thenbana manglam chatta chingu matik leiba khoyum mangal sawbani khangludabana hangoi mahakpu hatki paima aigi wakhalda khangdabana singu nafamda langjakhiba iral adu ngasi korauno kokpiudo ibudo khonjel aduna amuk asumna khumai taibang yetki lamdang oibo khangdaba nangidi langjaba naral kaisu leiteko adubo haujikti khanglabanina taibang idairim oiba nangna napalai ahakpa napulai aruba aikhoigi liklam khangna chalakuko madu maktada taibangna singthaba afaba mingsat urong khinba pokpagi mahi yanba taibang ama soidana oigani sanaremina amuk hairei he ibudo moirang thangjing taibang oibi aina singu matik leibagi tawdri mahakpu khambi mayau nungda langsinkhiba ado ngakpipam thoktraba nasu apangbi aigi iralasi ngakpiyu koibudo khangna afa fata khanta hoda aina tauba thabakna maheli khan mikup amada tinkhet laikhetuna khambi maibu maihawna ahing amada lai oiraba tawdri mahakpu tharuba nasu oibi ai lanjari matung amuk asiguma thabaksi amuk hanna tawjaroigi ibudo khonjil aduna amuk asumna hairei nungaireda taibang oibi nangi nawahai khunpham tabada nabudo moirang thangjing aidi pelido adungai tawdi thaba hangtakta moirang thangjing aina saukhiba pendaba nahak thakta misei thangkhiba khudimam ado ngasi korong nongdagi koksaru nangi naral ado nabudo aina mikup asida ngakpirabani kumam sanarembi ngasi dagi tengkhet laikhet patoktuna anawa punsi wari amagi thaurang tawsaru tawruba khudingda samuna mai paksaru sanarembi adu hikna kappi yai adu machil mapa ani aduna chaksina khunjelli hangoi aduga lil aduga ado pukhri laiba maikei adomda changsinkhri aduga pukhri laiji irol nung aduda lil amadi hangoi ado tungda mangda laiji irol nung aduda changkhri nungsi sitlamba adusu haujikti phakri wari asigi nifuga manga suba saruk ado matang isu loisinjari
Wari asi pathokjaba matamda soikilankiba yaorabasu mayamna ngakpiyu. Wari asigi makha kari karam torakpa kari oirakpa haibado mayam puna ngaiminarasi.